Om Swastiastu. Titiang I Gedé Darma Suwista, S.Pd., saking Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali, sané mangkin titiang polih amongan ring Désa Gitgit, Kecamatan Sukasada, Kabupaten Buléléng. Titiang jagi mawirama Mandem Alon sané kaambil saking Pelambang Arjuna Wiwaha. Inggih, titiang kawitin. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namaḥ Siddham. Stutinirta Tulus. Sinahuran. Parama artha Siwa. Anakku. Katon. Abimatanta. Temu. Kabéh. Ana panganu grahangku. Cadu-sakti winimbah sareng. Pasupati sastra kastu. Pangarania. ulatih. Inggih, wantah asapunika sané prasida titiang aturang. Yéning wénten kaiwangan rikala titiang ngamargiang wirama mangda malon, titiang nunas geng rena sinampura. Kénten taler yéning wénten kritik utawi saran, inggih unggahang ring kolom komentar. Inggih, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.